Regardez la bouche. Seulement la bouche. Elle semble ne s'inscrire et se déployer dans aucun décor. Cette modulation permanente où l'intérieur et l'extérieur s'abouchent. Une glaciation douce, une remontée, parfois fixe, un puits de lumière. Veille au grand tremblement ou l'inclination d'un langage cible. Un mouvement souple des peurs résiduelles, dans le dur. Une luisance s'engouffre, une forme de contamination. Le bâtonnet des surfaces, un cône qui sculpte des surfaces. Comme bête se demande, sentir qu'il y a plus d'un point d'embouche, plus qu'une idée, moins qu'une idée, si la fiction n'est pas son mode de carnation. Une circulation organisée dans un tunnel du souffle à l'ébauche d'un arrêt, d'une ligature intouchable. Les découpes un sens du paysage, bruit grêle les braises blanches. Une irisation mobile, discrète, un tissu traversé qui flotte dans la flaque. Hippocampe retourné sur la face douce, un flou de bêtes civilisées, sans autre appartenance que l'équilibre. Tout un spectre de remontée. Et cette gorge non nouée, et cette bouche éveillée, érotique, et cette lumière mandibule ou mâchoire, une fondation saurienne, cloison invertébrée que les lignes rehaussent et prolongent plus courbes, espace calme à l'intérieur de soi, développe une amorce qui creuse, de sécrétions blanches. Ne pas sortir de l'image de la dislocation qui recompose, l'appel muet d'une respiration qui perce l'instrument insondable d'un jouir, où chaque bouche déplace invasive la tentacule demi-deuil de la forme jouissance. Dans la conservation des surfaces à la tension minimale, où chaque bouche fait greffe, dans la rétroaction avec la surface, dans l'effraction et la temporalité d'une forme non close, d'une chair qui écrirait l'os, d'un os qui convertirait repousse dans la chair, de troupes inhabitables, de failles ligamentaires, d'ossuaires d'apparat, dans sa conformation même, dans ce remodelage continu, accumulant tant de volumes pénétrables, d'air comprimé puis redistribué, de bruissements de plaintes séreuses et tissus fins, de taches secrètes, l'absence d'envers, rêver de se passer de corps dans la construction de ces passages, ou de partir d'un foyer commun, pousser à partir d'un milieu, rejoindre le sort commun dans une hantise de la voix. Elle modèle des bas-reliefs volatiles, inachève, contourne l'absence de distance, une force de forage, réfracte une surface qui ne couvre pas, les linéaments d'une figure humaine par abus. La fonction mémoire est une colonne mutante. D'autres bouches gagnent en vitesse d'exécution, bouches sur plan hors d'état de nuire. Je me demande ce qui s'ouvre tendu vers d'autres bouches. Quelle polarisation à ouvrir l'espace que seules des mains pourraient atteindre. Des mémoires anatomiques, des couches symboliques, avancer, piétiner, revenir, tourner, traverser, saisir. Toucher large, une discipline fondatrice, si large que la distance du canal tête-bêche ne puisse correspondre au relèvement des tracés d'un territoire mental, post-orbitaire de l'image, manipule l'absence dans la distorsion d'un front de présence, ou ne puisse remplir ce vide qu'il ne cherche à remplir de l'horreur nouvelle, ce qu'il y a d'inassinable, d'atteinte de l'objet toujours absent, par vocation ou migration, ce qu'il y a de ruines fraîches oppositionnelles, terme à terme, de fibres inspirées dans l'appareil des substances matérielles du monde, déterminées en des rapports différentiels, mais à laisser en lui opérer ses forces de rapprochement, si la mémoire se fait par saut, ou par strates, ou tremblement au jeu dans l'inauguration des commissures.
Je me demande si les bouches atteignent ce qu'elles avalent ou tourmentent la surface. Si la surface n'est pas non plus une mâchoire, s'il faut savoir trancher net, si elles épient un moyen d'effleurement, de passage, d'hypothèse discrète du continu, de distance de sensibilité, d'empalement du rêve de période de résignation, ces mouvements ouverts, fermés, ce qu'il y a d'organes ou de non-organes, de ce qui perdure comme corps étranger, d'assimilation lente et radicale, de crypte engagée et garante, d'un intérieur contenant de l'extérieur, d'introjections et d'espace d'hospitalité, de rétroversion hostile, de puissance de figuration anhistorique, de froissement des descendances, de cartilage dans les milieux du souffle, de liquidité dans les ordonnancements en brûlure d'images, d'attaque surprise dans la réversibilité des moyens détectifs, la vision du point décalé au sein d'une surface plan, lui-même en effet topologique par son apparente immobilité ou de banc continu. Je me demande si bouche n'est pas ce devenir main qui taille dans la surcharge des spoliations. Je me demande si bouche synchronise portage de coussins d'histoire, d'invagination des cercles de nodosité, ce qu'elle fait du conte une dorsale de sa composante, de cette limite, sous cette limite, où les grandeurs passent et forment du variable, si elle est à la fois limite, perspective et projective, ce qu'elle fait voir de ce flux, ce qu'elle joue de stabilisation dans le grouillement insensé de spectres, ce qu'elle nous dépose de la force rétinienne de la dépouille. Je me demande si elle donne à voir la vérité des corps. Les bouches ne sont pas seulement des signes, des sursis qui échappent au sens. Les bouches ne sont pas seulement des traces, peut-être les parcours d'une vie tenue à distance, d'en épuiser les concrétions, l'obscurité, l'articulation supérieure dans la fixité des crânes, la souplesse de l'effleurement comme autre. Je me demande si la bouche ne se referme pas avant que le siècle ne se ferme, si elle bute dans la circulation du liant naturel, ce que la bouche éclipse de l'ouvert ou de la scène d'un temps qui s'efface, de ce qu'elle dépossède et affecte, que la bouche ne se défait que si le corps vit en différé, qu'il y a mouvement figé du présent à la place du passé vivant, qu'il n'y a de présent qu'en cette linéarité résonante. Je me demande si la bouche permet de sentir le reste du corps. Je me demande ce qu'elle permet de ne pas sentir, ce qu'elle puise de toute évolution dans la suspension et la mobilité, ce qu'elle apparie de mots coupés, d'occupations et de cavités disponibles, une mémoire de métal léger et lourd, de chapes de gaz et de bandes autour, d'alvéoles et de reliques, terriennes, liquides et sans fin, une forme d'intrusion, semi-ouverte et de haute technicité, ce qu'elle doit au règne de la figure matrice, ce qu'elle sépare des imbrications dans l'invention des effets de bord, des contractions combatives du silence de bête, une puissance dans la branche de l'amputation, une plongée de plomb, sans commencement ni fin, chambre sourde, prothèse, par excitation, un lieu d'archives excavé, une perturbation de spectre à surgir de l'intérieur-extérieur, où la mort rejoint tous les paysages, où le paysage est ce qui dénote de la méthode. Je me demande si tant de bouches n'ont pas mordu la poussière pour transformer la règle interne du massacre. Je me demande si la bouche se referme sans visage. Il n'y a pas de bouche vide, non reliée, de bouche refroidie, mais un ensemble de bouches trouées, là où il y eut lumière, ou de denses masses grises qui me décomposent minutieusement. L'oubli qu'évacuer sinon l'oubli d'évacuer, du vivant l'action en son contraire, un paysage de mémoire, d'altération et d'abandon,
ce qu'elle déconstruit pièce à pièce, dans l'éparpillement du trouble qu'elle rétrécit, sans protection, où chaque main, chaque bouche écrit un paysage sonore, une tribu d'opérateurs, revenir ou faire revenir, un état du primitif, continuer, s'installer au noyau d'un fond trachéal, l'extirper, l'extuber, veille ou impact, un mouvement même à lier le mot et la chose, la lèvre, la bouche, la main et l'épaule, lire bouche les liant aux choses dans la suspension, le mouvement d'une étrange préhension, d'une traversée au cri, de vulnérabilité d'un corps qui a fini d'oublier sa force dans la polarité d'un vide, qui n'est pas ce vide, qui n'est plus ce vide métaphysique, une pesanteur qui écarte les anciennes visions, mais la force d'une marche autour du centre, d'un espace sans égaux, un tube étroit, une gorge poignée, de se moucher un peu des cadavres du désastre historique, d'infliger outrage au sens, dans la simultanéité et la faiblesse du système, de ne pas tenir son centre des forces de désintégration qui l'entourent, nous entoure sans venir uniquement de cet extérieur. Que la limite serait d'entendre ce que la bouche laisse, dans l'arrachement et l'expulsion du contenu, qu'elle est tout à la fois affecte, percepte, épuisée d'être objet de représentation, attirée, propulsée dans le désir de prendre vitesse, de ralentir ce qu'elle distingue trop nettement de signes et d'icônes, d'une tangence asexuée de corps dilués, spectre évanescent, cette force obscure de la prédation, cette main sur l'absence du corps, dans l'approche du toucher, d'un vacarme liquide dans l'effondrement, et la structuration des secrets, des ondes bétonnées, des déroulements de joutes, des ondulations laboureuses, de faisceaux laminés, des lèvres mordues, cloutées, ce qu'elles rompent de l'enfoncement, d'un marquage de territoire balancé, animal ou de musique de jungle, de crissement de murs et de forteresses intérieures. On dessine avec sa bouche, dans l'avalement des corps, de cet emmêlement infigurable. Chaque geste se dévore de l'intérieur, où le temps se dévore, de corps à corps abattu, de trachées massives, de fronts menus et déplacés, exfiltrés, grandes coques acides, foutres lancinés en plein vol, croisés, dégorgés au réel des manières morphologiques, et vider sans arrêter le flot. Il n'y aura pas bascule, puisque pratique active de l'équilibre guidé par la surface, dans la protrusion d'un temps où le corps levait sa carnation, tombé loin du factice, du corps jeté, combustion blanche, d'un blanc qui échauffe et soud dans des angles imaginaires les murs d'os, la synthèse disjonctive des matières, support au monde, contact supposé d'une interférence massive, fouille profonde, des centrifugeuses, des postulations figuratives de mythes dont le souffle, ou de l'horlogerie harcelée des charniers de l'avancement, s'ébattre ou se débattre comme il y a tant de toucher au corps primitif, dans le sens inverse de l'œil, de l'encodage de signes, de la vision si humaine, qu'est devenu ce front plus large qui étire et dilate, des creux, des trous, des contours fermes, de mains traçant des décombres, une autre lumière, un autre passage de cris, d'un forage de lèvres pigmentées sauvages, urbaines des bêtes de plein désir, percées gargouilles,
bestiaire tourné, coulure figée, où ces rites de possession produisent de matériaux maternels dans l'inclusion de toutes les fantasmagories. Tant de ciels brûlants de cuisses et de torses bas-reliefs, de danses formées par des consistances et multiplicités, tant d'éclatements de pieds et de têtes autour de la bouche, d'une métrologie du positionnement, d'un contournement d'invisible qui naît d'un aveuglement. La glotte ou grotte, c'est de rappels d'archéologie. Script subjective, membre à membre, de créer la fonction indépendante, de composer l'hétérogène, d'introduire une limite dans le chaos même, de dérégler les bonnes formes, de faire corps dans l'état des choses, de réversion des outils et des modules, de mettre phrase au pied de la bouche, comme on la mettrait au pied d'une ville, d'une vision qui appelle et relève davantage de la mémoire que de la perception. La monstration des commencements de l'être. Cette tension que bouche se découvre voyante, fait irruption dans l'histoire, mixte de désir et d'angoisse, éclaire la différence d'un nombre incompossible, de dérives sourdes et bruyantes de l'observable, sur le spectre large de l'absence de corps, muscle la mémoire pour qu'elle se nomme oubli, ou dans l'ouvert de ce qu'elle ne peut nommer, tant de réponses pour y voir dans sa nuit, comme tant d'échos, résonances calciques et claires, de réactions condensées en un point presque indiscernable, réfractant autant de vivant dans ses vestiges, touche carnée tendue dans la profondeur, la limite mouvement à circonscrire comme figure à rythmer le passage. Là où bouche voit l'invisible. Sommes tenus par elle, en elle, dans l'évanouissement de notre propre présence.